Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Marhay na Lunes na pagkaaldaw sa Satuya Gabos. Mainit ang palibot. Kami po minapaabot na naman in pagrespeto man sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Orog na po sa mga nag-aantabay man, nagpadagos na nagdadangog sa programa ng Tingog kan Banwaan. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kay ning kaaldawon. An mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Ang programa po minaimbitar na mag-iriba-iba man kita sa kudalas 10:30 ning udto sa paagikan pagpresentar kan man lain-lain na informasyon sa tuya hatod kan news team dyan sa luwas sa First District si kumpadreng Jomar Bian. Good morning tabi dyan sa Indo sa mga taga Premier Distrito orog na po sa siyudad kan Tabaco so nag-arantabay sa samuyang sister FM station dyan. Ang 106.9 WGB-FM, DCGB po ang sa indong naantabayanan. Hali digdi sa Legazpi, programang Tingog kan Banwaan. Yaon yan sa First District, kumpadreng Jomar Bien. Segundo Distrito, Tarabang-Tabang, Padingalar Mario, Ants Galero, Joshua Bino. Sa Manibela, sa Mobil, ang samuyang mata sa kalsada, Henry Mata. Duman sa Premier Distrito kan Albay kaya sa Tercer Distrito kan Albay. An samuyang Chief Reporter kumpadreng Jimmy Nasalita. Mantang sa Technical Control. Iyan po na nadadangog nindo sa radyo. Iyan po na nagkakardarangog nindo sa speakers kan mga radyo. And syempre region-wide po yan ang samuyang Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom sa Padagos sa pag-antabay po kan mga istorya sa lado lokal, national, international. Tarabang-tabang dyan nangingenot po ang samuyang news director si Mar Dela. Sabay si Angel Mustasa ang samuya pong Anghel. Jen Matthew Balyaran. Siyempre sa social media platform yaon dyan si Jimos Barrios. Katabang man siyempre si Nicole Ann Gloriani. Pati na po sa samuyang broadcast man sa internet, worldwide, netwide asin sa mga mandain-lain na radio apps. Yaon dyan si Richard Astor. Kasabay si Thresia Marie Litana. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Si Pio Fernandez. Diyos marhay na aldaw tabi siya sa Indo Gabos. Kumusta na lamang daw tabi ang kamugtakan nindo dyan sa manlain-lain na evacuation centers sa iba-ibang ipinagdesignar na lugar. Kasabago may bareta si Angel taon-taon pag-irestoryahan ta iyan na proposal asin pangapuda na may speed up iyan naman lain-lain na evacuation centers permanent sa satuyang palibot. Igwa-igwa na po nagre-responde sa pangapudan po kan gobyerno na tabangan ining pangangaipo sa pangangaipo kan mga evacuees yun man lain-lain na mga organisasyon privados, mga korporasyon asin iba pa. Diyan sa Anislag na baretaan niya to yung Macapa Corporation niya yaon diyan pasalamatan taman ini ngapit nga ning panahon kan nagkaigo kami maning meeting digdi sa DCGB
when time comes, baka maglansar man kami digdikan sa muya man na sa diring Operation Daramayan. Nasa linya man muna yung mga barkada ta dyan, si Madam Monique na Guillermo dyan sa Macapa Corporation. Yaon yata sinda sa kwan sa Anislag kan daraga sa evacuation center. Ma'am Monique, maray na aga si Pio po kan DCGB. Yes po, sir. Good morning po. Nabaritaan mi tabi ma'am na igwa kamo dyan ning parang outreach program tulong sa mga kabarangay niya to, tulong mayon kan Macapa Corporation, over? Yes po, sir. Yes po. Operation Tulong Mayon, hali po yun sa Macapa Corporation po, sir. And kay Sir Caloy and the Gloria ang presidente niya po. Kay ang presidente si Sir Caloy Andes Loria, ano po? Ano ang kon man? Ano man na initial na ipinagpaabot niya tong mga tabang tabi dyan, over? Bali po, sir, ang niyang pungon niyan, food items na po para makadugtong sa pagkaon sa mga kaibahan sa evacuation center, mga evacuees, ang kada pamilya. Pagkaon po ini, sir, yung kita ning bagas, may pansit po, bunay, and mga iba't ibang klase kang dilata po. At least kumbaga so sa tuya bagang nakatudan sumabaro-baro lamang na maitabang sa mga nangangaipo, ano? Iyo po. Oho, now why yung Anislag ang nainot niya to tabi na tabangan, tabi? Opo. Bali po ini, sir, bilog maghapon ini, aning 1,020 families na i-serve for the day po. 1,020 ito po families. Yes po, from Daraga and Kamalig, evacuation centers po, kita mo na i-serve niya maghapon. Maghapon pala ini tabi? Iyo po, bali po, ang inot Anislag, di po sa may Tampanggang Amore, evacuation center, sunod sa elementary, then proceed naman po kami duman sa Kamalig para po maihatod ining dikit na tabang sa tuyang opisina po. Ay, opo. So, kumusta man ang pagmati na yan na sa indong grupo, yan na Macapa sa paaki ni Caloy na Andes Loria, nakakatabang tabi? Iyo po, magmahon na po, sir, na mahiling tampag mga pag-ilibatang niya ulit sa evacuation center na sinda very active and behave man po sa gawal sa pagpila, matyaga man po, and excited man po sinda. Ang kandati, napigibuta pa po, araw man mula po ginakan, kumbaga, dakulang bagay na maihatod sa inda inindikit na pagkakan, and sila po ma-receive and makadugtong lamang po sa pangay po ninda. At least igwa yung mga nagre-responde sa pangapudan baga kang gobyerno, no less than so gobernador kanakalis na si Mana, nakahurong ko yan, nangapudan siya sa mga igwanin na mahuyong buot yung corporate social responsibility ka nagkakapirang mga kumpanya na tumabang na. Iyo po ini, sir, sa mga abot na alda kung pa po kita magkateri po na pagtabang dahil lang kita nangako, but nagibunta po ang mga pwedeng kitabang sa mga pag-iribat ng yaon digdi. So aram mo, madam, na ipapaabot mi ini sa publiko para ma-encourage niya to ang mga namamanwaan na sigwanin kakayanan, gurano man yang kadakula o kasadit, permi yan na dakula pag-abot na po sa mga natatabangan niya to. Iyo po, sir, lalo na po duman sa mga iba pang evacuation center, dakulong po, nagduman po kami, nag-ikot kami. Talagang man na may tabangan tayo nita, makuri man po talaga ang kamugtakan, difícil ang kamugtakan sa mga pagyaribata, grabe ang init, ang pagbuhay-buhay sa roldaw, ang paggamit kang paghiro-hiro po ba? Medyo difícil man po talaga dawa. Pero day magini po dahil sa mayon na pangyayari, kaya dikit lang na makatabang sa inday ni medyo maginhawang pagmatita, day mag-worry na dahil na makakan. Iyan po. And ang mga arong kaning organisasyones pigapudan mi kung may mga pagkakataon natatawan man kaming oras ta ikado ang aning matauan man ning paglaom, iyan ang mga katugangan niya to diyan na nasa kadipi sila na igwanin handang magtabang araw kan grupo na yan kan Macapa Corporation diyan sa kay Sir Caloy Andes na Loria. Yes po, sir, dakula po ini, kaya po mas digit po igibon ang paagi makapaabot kita. And sana po duman din sa ibang mga partners, sa ibang mga
pwedeng makatabang, makahiras. Sana po mahiling nitang kamugtakan, maski simple, maski diit, pero dako lang bagay sa mga pagiribatang sa evacuation center. Natatakwat, ano ang instruction sa ido ni Kaloy na Andes, na Luria? Matauan Ito ng tabang po. yan. Opo, bali po, ito kanina, dahil nakikutan ng rapid assessment sa mga evacuation centers, and yun, ang urgent needs na po na nahihiling is magsugpunan sa pagkakan. Tanganing din naman sila madipisilan na makahanap pa, lalo na din man na mga hanap buhay na permanente. Kaya po, ining dikit na bagay, naisip ni Sir na tabangan tayo kang maski padikit-dikit ining mga pagyariba. Sige tabi, Iyo po yan, madam. Sir, ang puso. Opo. Sige tabi, madam. Salamat din maray, and mabuhay ka mo dyan sa panginot ni Kaloy na Andes Luria. Salamat po. Sige po. Salamat po naman, Sir. Good morning po. Good morning. Okay, mga tuwag yan. Inapudan niya to, primero, sa gobyerno baga, si Governor, no less than the Governor, and magi ang gobyerno nasyonal, nangangapudan na suiguanin mga corporate social responsibility dyan na kaya man sana, magtabang na sa gobyerno. Tanganing in the long run, kung umabot na yung donors fatigue baga, medyo ma-stretch out iyan na daing una umabot sa arog ka na punto. Ikadua, inapudan mo iyan, maski sisay na mga organisasyon na pwedeng magpaabot man kan sa indang mensahe. Open yan, lalo na sa tingog kan banwaan na. Maski sisay po, ikadua, tanganing madangog kan mga yaon dyan sa komunidad, sa mga evacuation centers na daisinda mawaaranin paglaom, there is someone, may grupo, may persona na handang tumabang. Stay put lang kamo dyan, sustainer lang tabi. And ikatulo, tanganing su iba pa inapudan niya to yan na grupo man kan mga korporasyon na umarog man su iba na makatabang sa publiko in order for us na mabuhay niya to so espiritu baganin bayanihan tabi. So yan, dakol man iyan na mga yaraon na dyan, pero siyempre sa gobyerno, iyan ang initial na minataupo nin tabang. Kaya lang, maabot ang punto na ma-stretch out man ang budget kaan. So, ining man diit-diit na ipinagtatabang niya to, sa satuya diit yan, pero pag abot ka yan dyan po tabi sa mga nangangaipo, dakulaon yan, unquantifiable po yan. And sa gobyerno, makakagaan-gaan iyan, i-stretch out po so sa indang capability bago maubos man ang resources. Na pinaghihinguha kan gobyerno na bago maubos ang resources, makalapos na kita sa krisis na ini, lalo na ining darakan bulkan mayon. Inakatulo, iyon na nga ito so pinagasabitan na ining mga evacuees dyan sa satuyang palibot, day mawaaran nin buot, mapakusog niya to on boat. Although we're not new sa araw kaining sitwasyon, pero you can just imagine an inconvenience na yaon dyan. Primero yung physical inconvenience. Maski bagaan sa tuyang pigdadago sa na harong sadit sa na iyan, Chief Tech Ramir, bakong palasyo, bakong mansyon, pero dai matatawadan ang conveniensyang namamatean niya to pagyaon kita sa sadiring harong nag-uuli. Ang pagkaturog ta daing purisaw, maski banig sa na iyan o karton, ang tigigdaan, ang dingding, lawanit, o kung ano pa man iyan sana, o plywood, ang bubong, trapal, o kung ano pa man. Pag iyan dyan, yaong ka na nakatuod sa sitwasyon na iyan, dahil matutumbasan ang convenience ka yan. Pag abot mo sa evacuation center, tabi, hahanap-hanapon mo iyan. Kaya, sa puntong iyan tabi, physical na sitwasyon, kay puhan matabangan taman sida maski puro painano. Although, kaya nga ni baga evacuation center yan, dahil taman matataparan nga ni so convenience na na-experience nga to sa sadiring pagrugaring. So, in that sense, dyan po kita malaog yung komunidad, na matabangan sinda maski puro painano. Yung sa indang emotional needs, psychological needs, yaon po yan. And ikadawa, siyempre yung papa, tanadislukar bagasinda sa indang harong, sa indang mga pagrugaring, dahil nga ni isi kung sagkod no arin ini, na sa tuyang sitwasyon kan bulkan mayon, ang sabi kan mga bulkanologo, it will take weeks or probably months bago matapos ini managad. Tanga ni maintindihan baga Chief Tech kung matatapos ini sa paagi ng Big Bang or magkulpa na sana iyan na pagbulos na kan
lava dyan sa kunyan, sa bulkan ba yun. What we are experiencing right now is ito pinagapod na effusive eruption. Yan na pagduulay. Sige-sige sa ng pagduulay na dai pa kay itong sumas bakusog bagang pagpusngak itong sumay nahiling kitang lava fountaining. Pagkabanggi, buda ito nag-itaas na aso. Pagkaaga na nahiling niya to, dai pa man iyan tabi gayo. So in the long run, yan po, salamat duman sa mga nagre-responde na araw kaining mga korporasyones. Gabos, si Simon, pwede, you feel free. You can call me up, tanganing in one way or another, makatabang kita maski puro paano tabi. Kabong mga organisasyones dyan. Yung sa tuyang haloy ng kapartner nga ni Ibaga, narumduman mo kay to Chief Tech Ramir, kay itong mga nakaaging pagtugakan bulkan ba yun, yung Alpha Phi Omega, yung Apo, iyan ang kapartner niya to, kanakalis na mga taon. Halawig na pagtutukan bulkan ba yun. Ngunyan, sige-sige man ang sa indang pagtaubagan ng tabang. Yan. Now, with this, sa iba pang grupo man dyan, the latest, ininganing so Makapa Corporation, sinugo man ni Kaloy Andes Lorian sa iyang mga tao, magkuhan lamang, sumabaro-baro ta. Ining pinagalan ta na blessings man na nadisponer, itabang ta duman sa naninigo na tabangan. Yan. At least digdi sa natad sa segundo distrito Kalalbay, iyan ang tugon ni Kaloy na Andes Loria. Tabi yan. Sige. So, iyan na sa indong mga nagkaka-receiving tabang tabi dyan sa mga evacuation centers, tiripunon. Kung halimbawa baga maghaloy-haloy ini, igwala magkitang pansustenir. Asin kung matipon, makuan diyan, maataman, tibaad paguli sa barangay, igwa na ka mo sari-sari store. Diba? Pagbuhay-buhay. Nagigulo kita pero hiling mo din do. Opportunity yan. Kung matipid nindo yan dahil maubos, pwede na ba ganito yan? Libreng kapital na igwa na ka mong sari-sari store. Magpuong ka mo sa diit. Diba? Yan ang sinasabi natin. Maray na aga, Sir Ato Lim, and dyan sa Petron Top Gas Gasol. Maray na aga tabi. Sa tuya man yan ay sponsor dyan po sa sa indong mga kusina. Ang Petron Top Gas Gasol ang kapartner na po yan kan mga Pilipino sa kada pagluto. Sa halos gabos na kusina, sa mga karinderiya tabi, turo-turo, restaurant, kare-karehan, mga bars, hotels. Yan, Petron Gasol. Diyan sa Petron Top Gas Gasol. May nawawara palanda tabi, nawara susi ning sarong bihikulo, Toyota Hilux. Udto yan kan nakaaging Sabado, mga alas 2:40 nin udto sa may Apsemo. Sakay da siya padaraga kung si Saymandaan nakapurot. Matao manin 1,000 pesos na gratifikasyon. Sabi ni Amado Romero kan San Isidro, Santo Domingo Albay. Yan, paabot na lang kung igwa ka mo dyanin na purot na susi nin Toyota Hilux, yung pick-up ini, sa dit na truck, pick-up, ang terminolohiya ba kanina sa US, truck, digdi sa to yung Hilux, Yan, sa diri yan ni Amado Romero, dyan sa may Apsemo, kanakaaging pet sa 17, Sabado ini, mga bandang alas 2:40 nin hapon, o kaya udto. Dyan sa may Kapitolyo, sa may Apsemo baga, sa atuba sa Kataning kan Peñaranda Park, Pakipaabot na lang digdi sa DCGB, maapudan mi ining si Amado Romero through on air kung may makapurot tabi kan susi kan sa iyang bihikulo na Toyota Hilux. Me gusta mi, así, me gusta mi. Igwa po ning movement naman sa presyo, katiting na rollback, centavos sa aga man po iyan tabi. Ma-epekto rollback sa produktong petrolyo, presyo ka iyan sa gasolina, sa krudo parang sabi, pwedeng pwedeng igwa. Pero igwa ning parang movement. Diit pababa, sa krudo, sa gasolina, igwa na po yan. Mga centavos lang, Duman man sa Metro Manila, may sarong nagbigti na tatay. Sa aldaw pa kan Father's Day. Sus Mario Septa, iniwal kan sa iyang agom. Naku, sus nagbigti su tatay, sarong lugar duman sa Metro Manila.
kaso hapon Father's Day ta pigparaiwal kan agum. Ginamit yung parang sintas ng sapatos. Joseph naman oo, kawawa naman. Maray na aga tabi dyan sa Saindo, mga taga Legazpi dyan sa sentro sa Familia Uy, dyan sa Albay District, maray na aga man tabi. Sa sentro dyan kay Madam Pilar Akende, maray na aga sa Forbes Academy, asin sa Good Luck Novelty, asin sa Gold Street. Sentro tabi yan. And syempre dyan sa Bakakay, sa tuyang mga amigo, amigas, listeners dyan sa Crispy King kang Bakakay. May nagkalayo bagang ferry boat duman sa may Bohol. Kanakaaging aldaw. Nako, so mga pasaheros, maringanit dainin gayong nagkadaranyaran, nagkalayo sa sarong ferry boat duman sa kunyan sa Bohol. Yan po, sa tuyang mga inisyal na informasyon sa bastayan tabi, tabangan ta ining mga nangangaipo diyan sa evacuation centers. Kung sisay man aniguaning mga aktibidades diyan, you can call maski ako tabi tang katuyuhan ta kaini matabangan sa tuyang mga kahimanwa na ma-encourage na idiretso ang pag-ayuda diyan sa mga nangangaipo, asin itong sumang nangangaipo man matauan niya to ni nagakanigong impormasyon. Help is always pouring in tabi. Tabi. Sige. Oras Pilipinas, dakol kitang mga istorya, may nagharapot sitwasyon kan kaso man kan alkalde man po dyan sa Daraga, si Mayor Awin. Ito bagang piyansa. Igo mga latest kaiyan na nakuha kitang informasyon, i-istorya tayan taod-taod tabi sa pagpapadagos kang programang Tingog kan Banwa, asin iba pang tema itong pinagbareta man ni Angel sa 9 a.m. news break na pipaydali na kan mga kongresistas yan na istabilisar ng permanent evacuation center sa tuyen, asin iba pang mga temas na tutukaran niya to within the program sa Tingog kan Banwaan. Oras Pilipinas, eto muna, time check tayo, time check oras Pilipinas, it's 9:25. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Dati kaming anini, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life.
Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banwaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, idi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best
best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Eurotech. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Basta programa Tingogan Banwaan. May nag-text, sige daw ngaya, supang 800 texter igwaning load na sanggatos. Sige, aber daw tabi. Text daw ka mo tabi, 0961-759-0888. May magpapaload. 0961-759-0888 and 0926-0156-020 sa Globe. Yung pang-8 na texter,
I-text lang nido ngaran taga-sain. Digdingo na mga taga-Daraga or Legazpi Albay area. Ngaran mo na taga-sain. Tapos kung Globe or Smart and sain dong number, taluludan ka mo ning sanggatos ko niya na aldaw. So pangwalo da, lucky 8. Sige daw, 0961-759-0888 Smart, 0926-0156-020 sa Globe. Ngaran lang, taga-sain, tapos kung Smart or Globe. Yan, baka yung pangwalo, makawalong texter da lamang, texter listener. Pwede ka mo tabi dyan. Sige, may mga istorya kita, naramduman nido, kan nakaliis bagang mga bulan, pinagsusubaybayan man niya ito inibagay, yung kaso sa pambabadilgadan kay dating Congressman Abogado Rodel Bato Cabe, tabi. Now, kan nakaliis na mga bulan, siguro mga pirang 3 months ago yata yun, pardon kung medyo ang pagrumdum ko maluya, nagpaluwas yung Court of Appeals, yung Court of Appeals na minasabi na yung pagpaluwas ni piyansa kay now Mayor Awin Baldo Candaraga is dapat na reviewon, igwadumanin mga findings yung Court of Appeals na dapat ko na nasunod kan pag-issue kan pagpaluwas itong piyansa ni Mayor Awin Baldo. Now, nag-motion for reconsideration yung grupo ni Mayor Awin, ta siyempre igwaanin mga nagakanigo bagang legal remedies procedure. Nag-motion yung grupo ni Mayor Awin Baldo na minahagad na i-reconsiderar ta igwang mga rasones man sinda na ipinaghatag man sa Court of Appeals na i-reconsiderar na yung piyansa sige valido. Ngunyan yung motion for reconsideration na ito tabi pinaggilid kan Court of Appeals, and nagmando yung Court of Appeals na hidalion ang pagdangog giraray kan pag-issue ng piyansa kay Mayor Awin. Hidalion na igwaning parang yung summary proceedings yata yun yung terminong ginamit. Summary proceedings pigdidirihiran yung RTC Manila Branch 3, kung tama sa yung pagrumdum kan impormasyon na i-reconsider giraray itong pag-ibalwar kung talaga mananggad yung pag-issue kan piyansa para sa libertad temporamente ni Mayor Awin Baldo is nanunungod o dai. So yan po ang latest kan yan ang latest kan. We will not dwell into the merits and demerits of the case, susubjudice man kita kayan. So ngunyan tabi an istorya baga paano is nag-issue ning desisyon, kaya nag-issue ning orden sala ni Judge Luciliano, Honorable Luciliano, na pinagtugutan na makapagpiyansa si Mayor Awin mantang pigdadangog ang kaso pambabadilgadan baga kay dating Congressman Attorney Bato Cabe. So nakapagpiyansa si Mayor Awin, ngunyan nga ni alkalde baga tabi por sobre sa orden na ito kan korte ni Honorable Judge Luciliano. Now, prosecution, pinag-questionar man ito. Taigwa man sinang mga legal na basihan na ipinaghatag yung prosecution. Then, nakaabot yan sa Court of Appeals. Nakaabot sa Court of Appeals. Then, pag-abot sa Court of Appeals, igwaning end of the decision ng Court of Appeals na yung yan, pag-adalan giraray, sistema kan pag-issue kan ining piyansa. And then nag-motion for reconsideration yung grupo man ni Mayor Awin. So yan po tabi. Pag motion for reconsideration kan grupo ni Mayor Awin, ginilid ito kan Court of Appeals. Kaya ngunyan pipaadala na tanganing mas speed up kung ano man ang sistema kan pag-issue na iyan kan piyansa para kay Mayor Awin Baldo. So yan po tabi latest kan diyan po sa pinagsusubaybayan niya tong iyan na istorya dyan sa Daraga. May guest tayo. Welcome, sir. Morning. Hello, sir. From where? Kasi ni Ma'am Brenda. Talaga, ano pong basit? Talaga naman. Kasi ni Ma'am Brenda. Ano pong pangalan, sir? Noel? Middle. Talaga first cousin. Sinasabi. Middle. Parang magandang... Kung babae, Middle, maganda. Ikaw, magandang lalaki. Mga middle na. So, welcome po sa DCGB. Ako po si Pio Fernandez.
So, lagi ka dito sa Bicol? No, first time in so many years na. In so many years na. When was the last time na nagbisita ka po dito? Ano pa? 5 years ago. 5 years ago. So, saan ka namamalagi po, sir? Kamsur lang, sandali na kami doon. Then, project sana na hydro. Opo. So, naghahanap kami ng hydro. Oo. Saan ka namamalagi na? Sa Manila? Sa Manila. So, nakikita mo ba yun ngayon? Yeah, oo. Ilang araw ka na po dito? Kahapon na ako dumating. Mamaya, balik na rin ako. So enjoy yung mayo na. Kung kagabi nakita mo po yung... Picture yung mga family ko talaga? At least nakita ninyo. Dangerously beautiful. So sir, ano pong pangalan ulit? Noel Midel. Sige, ito po yung pinagpaguran ng pamilya po ninyo. Sayang hindi ka nakita. Sana naupo ka dyan para makita ka sa camera. Sige po sir, enjoy your stay and keep safe po. Sige, yan mga family kan sa mo yung big boss ni Madam Brenda Bayona. Yan, napasyal dito sa opisina. No? Yung mga nag-text, ilan na ba yung nag-text ha? 8 na ba yan? Yung pang 8. Saro na siya ng kulang. 7 initabi. 7 ang nag-text. Saro na siya na ang kulang. Yan. Supang 8 yung magana. Text na po tabi ka mo. Sanggatos ining load tabi ha. Lalo na gayon siguro mga taga Sentro Can Legazpi, Albay District, Budadaraga ha. 7 nang nagload. Saro na siya na. Oy, may nakadaling saro. Sa text po kita tabi ha. Ito, 8 na ito. Yan ang nanggana. Ito. Anong number mo itong kwan? So dai po magsunod duman sa simpleng criteria na ibugtak lang yung pangaran asin kung taga saan. Ibugtak lang yung pangaran. Eto saan ito so ikunyan ta so oras na so oras na pang ito si sa Legazpi si B. Agripa. Ano ining number mo Madam B. Agripa? Globator Smart Globor Smart ba to? Good morning Sir Pio. Ito po number ko 09 Globe to, may nanggana na si Madam B. Agripa. Latong ko tabi. Globe pala. Sige, may 100 ka mamaya ha. Thank you so much tabi Madam B. na Agripa. Taga saing ka digdi sa Legazpi, yun. Saing ka digdi tabi sa Legazpi, Madam B. na Agripa. Yan, gana ka. Taon-taon, dalaton mo lang tapos kang programa or makiday pangani tapos pag news break padarahan ka tabi ning load. 100 ini ha sa Globe. Yan, taga humapon siya. Maray na agad yan sa Indo sa mga taga humapon kan Legazpi tabi. Si Papa Jer na Baylon nag-text Papa Jer, naudyan ka. Papa Jer na Baylon nag-text na si Migong King uyugon mo si Migong King. Si Yi na alaw rin nag-text man sus Mario Sepo. Si Pading Noel na Manalo. Si 9020 Uy family yun Eric Bes Cavite Smart subscriber user 7918 Marian Militante CP number Smart uyugon mo Perming Dadangog from Yoli 2150 si Jen Daraga taga Oros Height good morning nagda-drive hale Iriga nagdadangog 8446 good morning Almira Jana Ayo Porok 3 Barangay Kin sa Ilawod good morning yan yung mga nagpartisipar may nanggana na po kita si Madam B. Agripa kan humapon Legazpi City salamat duman sa mga nagpartisipar tabi ha and sa aga abangan nindo kunigwa naman tabi ning palod yan baka bako ng pang-8 pang 10 na nakuan pang 10 na texter ang manggana tabi. Sige. Sir. Dito ka na po sir. Sige, while we're having our program, si Sir, ano kayong pangalan mo? Romel. Noel Medel. Si Sir Noel Medel. Ito po sa likod ko. Yan Yun nakikita ka sa... Nga tugang pinsan po ni Ma'am Brenda na Luxina.
yung aming bisita ngayon dito sa booth, ano. So, nakita mo po, sir, yung vulkan ba yung kagabi? Oh, talaga. So, how was the experience, sir, ha? Very enchanting. Sinasabi ko sa iyo. Sa amin dito, okay lang yan. Pero trabaho sa amin eh. Sa amin sa radyo, trabaho yan. Monitor. Naakyat namin yan dyan, yung vulkan ba yun? Sa likod po yon, sa likod. Yan, sila pabulan pa kami dyan yung bata. Sa rest house. Doon po yung sa likod na porsyon. Hindi yung masyado delikado doon. Hanggang ngayon na open pa nga sana yun. Kaya lang pinagsara mo na for the meantime para sa kwan po. Kasi nasa loob yun ng 6 kilometers danger zone permanent danger zone. So open yun, nag-operate yun. Ngayon hindi lang muna kasi ito nga yung vulkan ba yan. So mas mainam pa siguro. Kasi nasa loob yun ng 6 kilometers eh. Yun, okay. So sa anong oras kayo alis? Mga 12 siguro. Mamayang tanghali? Yes. Hintay mo pa mamayang gabi. Puputok pa yan. Hindi na kami makauwi. Nakita nyo na. We have clear skies kagabi, di ba? Yes. Oh, nako. Saan kayo portion kagabi nanood? Saan kayo Sa may boulevard kami. Oh, pwede. Kami kumain. May mas malapit pa dun sana sa may shrine ng Nuestra Señora de Salvacion, only 11.1 kilometers away from the crater. Mas maliwanag dun, makikita nyo talaga. Allowed dun yung public. Sana kung nakalapit-lapit kayo dun. Nuestra Señora de Salvacion sa Barangay Tamauyan. Nuestra Señora de Salvacion shrine, napakalaki. Daming tao dyan, gabi-gabi. It's a crisscrossing highway, not bagong-bagong highway. Malapad yan, 4 lanes. And doon, nakikita pag gabi. Pwede din doon, oo. Sa Highlands yun, doon sa may parteng Highlands. Pero medyo malayo. Mas maganda dito sa Tamauyan. Kasi only 11 kilometers away ka na lang sa Bulkan. Sa Bunganga. Talagang tinitingala mo. Sige po, sir. Sige. Have a nice day. Keep safe po. Sige po. Sige, dire-diretso kita kan istorya. Salamat duman sa nagpartisipara and sana po yaong kamo padagos na magdangog maski may nanggana na sa load tabi ha. And anytime na sa programa niya to, sa aga naman, anytime within the program, may mapaload naman yan, sanggatos naman tabi. Hindi natin alam kung halimbawa ikatulong texter o ikasampul o ika-15 texter. Yan, dangog lang po ka mo within the program sa Tingog Kan Banwaan. Sige. 10 minutos bago magalas 10, Pompiang 10, STL Hueteng. Ans, maray na aga, go ahead. Maray na aga sa Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, magayon pagilingon an mayon, alagad kada bes na wiwalat na o nagharalin ang mga tao sa mga nagkata ng tourist spot sa syudad kan Legazpi, bako na magayon ang palibot dahil sa mga nakawaralat ng mga basura sa manigilid-gilid kan mga lugar na ini. Ngayon, ananotaran kan DCGB News matapos nakadakol naman ng mga basura ang nagkawalat dyan sa may Parpecan Highlands, dyan sa may Barangay Estancia kan syudad. Naku. Kung minsan baga Serpio, eyesore na inilala na sa mga turista. Ang presenteng sitwasyon nangyayari matapos nakadakol ang mga nagbibirisita sa nasambit na lugar, minsan nga ni dyan sa may Barangay Tamauyan, para mahiling ang kagayunan o kayanding majestic view kan mayon, alagad viwaralat sa nasa kung sain ang mga basura, minsan kadakol pang o kaya dakulon pa ini kurumpulan pang mga basura. Hindi pinaabot na kan DCGB News ang problemang ini sa opisina kan City Environment and Natural Resources sa panginot ko niyan na Engineer Lino Benzo Caldeja dahil sa alarming kumbaga sa mga residentes kan syudad ang siringgiling bagay dahil sa kung minsan daw bako man mga taga-digdi ang minawaral taksanakan mga basura. Iyo baga tabian kung pag-isipon makamuro mundo na sa panahon na ini na ang tao madali na makaabot duman sa Mars pero sa ugali niya tong kabaglaan pwede dilos ubos yaong pamanggiraray iyo baga sumanga nagdadangog sa radyo igwa man kaya kami sa DCGB News Online baga nahiling sa mga video
na nakawagas ang mga basura, upos nin sigarilyo. Diyan ito sa Taisan, ano? Sa sa istansa. Ta magayon bagang lugar yan na view deck, ano? Tapos, sa pangalan ni Sir Pio, doon mismo sa sa baba kaning directional sign pasirin sa Bicol International Airport, doon mismo titarambak sa ibang mga basura, may mga upos pa kan sigarilyo. Ay, sus Mariosep naman, no? So, Aramuans, it's not the concern anymore of the government, it's not the concern anymore of the barangay. So mga tao na nagpapasiring man dyan, ang dapat kuntaan na, data ba nahali sa mga Pilipino, no? Pwede los ubos. Disiplina ko ta. Disiplina, opo, the big D, discipline. Hindi ko duman sa kwan, diyan sa Tamaw yan, kumusta daw ang pagkaagad dyan na dita? Kasubang gihali man ako duman nabanggitan mo man sa report mo, mas nagdala ko lang volume, igwa ng aning mga nagtitent na familya may mga lamesa pa, magayon, parang kwa na yaon dyan ng komunidad, nag-urugma while naghiling kan dangerously beautiful na bulkan mayon. Actually, napasaran naman na yan kasuod maasapi. Talagang dakulan mga turista, pero minsan ang problema doon dyan kan council na kinagahan, sibot-sibot nakakalinig. So iba, dahil amang pigrespeto ang lugar, di waral taksanaan mga basura. Iyan, kaya nakorelate ansta, magtugang na bareta yan, dyan sa istansa, buda ining sudyan sa humapon. Up and down, puro igong araw ka na sistema. Itaas yung istansa, humapon sa ibaba, yung manggiraray. Yes. Kaya, ngunyan, ang mabubiltahan naman kayo sa PIO, sa gobyerno naman, at ang pinapayaan. Pero, kumbaga, sa social responsibility naman kan LGU sa OCNR, isinda na mismo nag-aarasikaso kayo. Kailangan pangapudan kayan, maging responsable sa mga pigagamit na mga pagkakaunan, o kaya yung mga basura niya, itapok sa tamang basura. Iyo baga tabian sa mas matiano daw kung mapasiring dyan, magdaraning salit na yung trash bag, yung itumbaga. Ayan, tapos tumaninda ikakagso basura. Because, aramuan sa kahaluyan dana sa radyo, mapagal na magparat kiblit sa gobyerno. Mapagal na para kiblit, magparatiino sa gobyerno, tapos mapa-aksyon sa gobyerno. The problem is within us. Yes. Yun na, tao na Ngunya apudan ta naman sa barangay, herak man kang barangay. Apudan ta so OCNR, apudan ta so DNR, iyo na sana baga. Takon na, sa Japan baga kanday pa ako nakaabot duman. Nahiling ta baga sa mga post sa Facebook tabians, maski ang kanal duman, may nabubuhay na mga koi sira. Iligon nga ang tubig pag may, kumbaga, mailing mo duman sa mga pictures. Iyo. Harayo kita digdi sa Pilipinas. Yun. Gulpi ng advokasya ta sa environment or what, pero sa tao ang problema talaga. Iyan sana. Pagpasiring mo sa istansa, anong nangyari dyan? Anong pigigibo mo? Ako sa pamilya. Kung may trash can sa loob ng auto. Good. That's good. Yan. And balikan tayo itong dyan sa Tamaw yan. Magayuno ng lugaran. There's a convergence of all walks of life, and yaon su Nuestra Señora de Salvacion. Yes, and kumbaga Sir Pio, kasabago nga ni kauron ko man si Ma'am Eve nagrahida, kami nga taga-Kamalig, pero talagang tigda tayo ang Tamaw yan, hilingon dyan ang view kang mayon. Nagtatangad-tangad ka na, 11 kilometros na lang ang rayo mo sa bunga nga. Hilingon ang gad. Hilingon ang gad. Okay, sige. Hilingon ang mayon, pero ang nangyayari sa Pio, nahihiling man ang basura, kinagahan. Yan ang pagkagakahira ko sa mga eco-age dyan, so konseyo, so mga yaon dyan sa Tamaw yan. Sus Mariosep naman, Sige. Roger. So yun namin sa Pio, ang realidad ngunyan kan mga nagkapira na tourist destination pa sa Legazpi, ngunyan na nag-alboruto, pigihiriling, bibibirisitaan, Bulkan mayon. Kaya bahal si Boy, Ans Galero, DCGP. Salamatan sa istorya. Chief Tech Ramir, ano pong advice tabi? Isa na lang isa na lang. And Compadre Jimmy, Chief Jim, pagkatapos di Compadre Jomar, mabarata kami, buda station break and hanap buhay. Ikaan masunod Saro lang muna, hali dyan sa First District. Compadre Jomar, Marhainal Damar, what's happening tabi dyan? Salamat pa rin Pio, maray na aga sa mga paraan tabay. Busy ang aldaw niya ni City Councilor Odin Bilangel Berses. Ini tabi pa di hulit igwa siyang unyanaaganin mga committee hearing, tuloan pag-urulayan,
kasabay man ini pare, magkakaigwa pa kang regular na seksyon kansanguniang panglungsod kan tabako. Sinabi ni Kagawad Oden Bilangil Verses, nangunya na aga sa indang pag-urulayan ang ordinansa na mag-iinak o kaitong sa mga binagunindang pig-revise ninda sa dating ordinansa numero 27-2018 na nakmamandato sa pagbuktak ng mga CCTV camera sa kabos ng mga negosyo, maging public places, digdi sa syudad kan tabako. Ini huli ta iguana naman na bagong DILG circular na pinagbabago itong mga dapat na mabuktakan asinda pigdakdagan pa ng mga lugares. Sinabi ni Kagawad Oden Verses na ang bagong ngunyanitang ordinansa na pag-urulayan iyo itong mandating the installation of the video surveillance cameras or CCTV sa kabus na business establishments, kabus na ini, kabus na nababanggit igdi, commercial complexes, public buildings, learning institution, gusto sabihin, pati eskwelahan, carry ba na? Okay. Dati dahil mang carry ba pa ng eskwelahan, ngunyan pati mga eskwelahan dapat iguan ng CCTV. Asin iba pang public places na yaon dyan sa mga mayor na tinampo, kan syudad kan tabako, maging sa kabus na intersection. Susuk kay Kagawad Oden Bilangil Verses na dakul silang ibitado na mga residentes, stakeholders na maapektaran kay ini, kaya ini ang sa pag-urulayan ngunyan na aga kay puan ninda ining maplansa dahil lang dapat na madeterminaran ninda kung piraman ang kinakaipuan ng mga CCTV na kalukala gobyerno ang dapat na barakalon dahil ang tasango niya nalo sa mga inot na CCTV nagkararout na kanang minaging kalamidad. Yan. Iba dati ba nakita mo sa ano kasi may bago pong circular ang DILG na kung saan may parang may mga updating man duman na kaipuhan masunod ang mga CCTV ipig install na kung saan kaipuhan mag-adapt kami duman sa circular na pinadaratang CCTV and we need to comply sa circular kang igwang sufficienting unit ang LGU para makakomply sa mga we will go through the process kasi this would be parang bago pig-revise talaga kasi tulong beses ng pig-amend ang ordinansa ito. So kaya po yan, i-revise na pakadakol na lumunod at kumbaga obsolete ng mga sections, no? Kaya apisa na kararaot bago sa tuyan. Si City Councilor Oden Bilangil Verses pagkatapos kan sarong issue nasa indang tutukaron sa public hearing, magkakaigwa ng unang regular session then after the regular session kipapadakos ang committee hearing sa duwa pang isyong dapat natukarong kan Committee on Laws and Ordinances sa rarom ni City Councilor Oden Bilangil Verses. Roger. Yan pa rin mga dagdag na balita, Jomar Bian, DCTV. Salamat kumpadre Jomar sa mga pagsubaybay pa dyan sa City of Tabaco, the City of True Love. Diyan sa sangguniang panglunsod sa paagiman ni Konsihal Oden Bilangil Verses. Mabareta muna si Angel asin may mga hanap buhay masunod ka kumpadre Jimmy Pakalis kay ni. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Say
Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Bilang pakikisumaro sa mga battered husband kasudma sa pagselebrar kan Father's Day, sa giraya ng apudan si Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Bebot Alvarez na maipasar bilang ley ang divorce bill. Sinabi ni Alvarez na magabat na responsibilidad ang pagiging ama mantang may mga pagkakataon na mismong ang mga ama ang nag-iibi, nakukulugan asin nadidifisilan lalo na kung nasa arong maribok, mapang-abuso asin bako umaugmang relasyon. Katakod kay ni nagalawom si Alvarez na sa paagikan diborsyo, matatawan pagkakataon ang mga lalaking agom na makalibre, hali sa mental asin emotional stress, tanganing mas maging marhay na ama asin personang nasusunod ang derechos. Sa ngunya nakapasar na sa committee level ang propestong gibuho na ley ang diborsyo sa Pilipinas. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines,
asin iba pa. Ansaing ng klinik bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 nin hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang nag-iinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang at tamang jeta asin ersisyo, nga rin malikayan ang taglay, tusok, bagon, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Oy, Madam Be Tabe na ipaabot na kan so nagpapaabot ning load so 100 pesos, Madam Be, na ano ini na taga Humapon, si Madam Be na Agripa. Yan, ko na tabi, nagpa-load na ning 100. Maki-signify po kung nag-antabay pa kamo dyan, ha, Madam Be na Agripa, dyan sa Humapon. Kung nakaantabay ka pa, paki-text kung na-receive mo na yung load, tabi, ano? Yan, so iba pang mga texters niya to, babasahon ta ito, lalo na sa mga nagpartisipar, maski dai po na nakatsyempo naman sa ika-8 caller, ano? Yan, babasahin natin yan mamaya. I-connectar ta ang linya kay kumpadreng Jimmy, kay Chief Jim.
Kumpadreng Jimmy, thanks for waiting. Good morning. Yes, salamat Abi Padi, maray na aga sa mga parang good morning kay Ma'am Lisa Evangelista. Ma'am Lisa, wow, nagantabay si Ma'am Lisa. Sabi sinilad ta? Yaon, yaon baga digdingan isu pinsan ni Madam Brenda, nagbisita sa kwa. Yaon digbisa sa tuyang area. Aha, yan. Sa nabanggitan ko nain. Dali ta nag-oslo sa kuyan tukawan. Sige. Good morning kay Ma'am Lisa. Sige. Sa mga dagdag niya tong bareta, sana tatadang kabdangkan pag-iriskwela sa elementary as in high school pare. Medyo aminado, sakripisyado na sitwasyon kan mga teachers, mga estudyantes. Yan. Dahilan kay ning alboroto kan bulkan. Oo. Natural sa mga eskwelahan niyaw sa pamitisan kan bulkan. Wala na yan sa mga estudyante yaw sa evacuation center. Kung sa mga eskwelahan man na ginibong evacuation center, natural apektado man sa mga estudyante, maestra duman. Yan. Yan, ang inadapter na eskema diskarte sa pag-aaradal, iyo ang modular as in blended learning. Yari so arog kan sa COVID. Yan, okay. Basado sa pakipagulay kan DCGB nyo sa tagapagtaram kan DepEd Albay Division sa pagi ni Mr. Sir Froilan Pena, ipinaliwanag kay ni igwang duwang bagay anday pwede sa modular na sistema. Oho. Kundi talagang kinakaipuanan face-to-face between teacher as in mga estudyantes. Yes. Ini tabi pa di iyon comprehensive rapid literacy assessment. Comprehensive Rapid Literacy Assessment. CPL ano yan? CPLA. Basta, yun na ito. Sige. Papabasa, individual ang mga aki. Ay, yung mananggad pa di ano. Sige. Alangan man i-modular mo yan. Ay, man pwede. Ay, blended. talaga. Iyo. Oho, sige. Natural, under supervision, ini kan teacher. Grabing kuan. Grabe talagang adjustment, sakripisyo. Ikadua, eksaminasyon sa Albay Numeracy Assessment Tool. Mathematics man initabi pa din. Nako, sinasabi. Dahil man pwede ni sa module, di blended. Dahil pwede. Dahil, Pading Jimmy, Chief Jim, na putol yung signal. Yan, mas lalong dahil pwede pag putol-putol ang signal sa modular, Buda blended learning, kumpadring Jimmy. Naputol yung ating transmission dyan. Grabe ang sakripisyo man agad kan both the students and ining teachers and yung mga parents. And lalo na nasa sakripisyo po ang learning ability and comprehension kan sa tuyang mga estudyante. Kaya let's do our very best na matabangan ini. Paano? Yung managad daw adi, may ideya. Hello, go ahead pa de. Sige, go ahead. Undiscarded tabi pa de, undefted, itong mga teachers na naka-assign sa mga pamitisan kan bulkanan, mga eskwelahan, sinda nagpapasiring sa mga evacuation centers. Kung saan nag-evacuate sa indang estudyantes. Correct. Tapos pipagamit yata ito kan classrooms, banga-bangaan aldaw. Bako. Para ma-meet up ang mga estudyante, naghahanap nin mga lugar sa mga evacuation centers na bakante. Iyon, totoo. Ani ba sa puon kan maniyog, makahoy? Kung iba dahing choice, duman sinda sa mga mairarom nin manyog, makahoy. Iyo, oho. Para sa na maigisagibo, itong duwang importanteng bagay. Yan. Itong sa mathematics, buda sa reading comprehension. Nako. Aram mo pa din, Jimmy, paano sa baritangan, ano daw kung igwanin magdunar na mga grupo o organisasyones, korporasyon na magbugtak ning temporary school centers. Narin sa evacuation center. Kaya, siguro mga turutent baga na maski na sa mapuon kang kahoy, bugtak ka rin ng tengan, mapresko man lamang. Di ba? Ipagayon gabi pa dito. Ito ng panahon. Kung minimum 10, Mainit. Lugos, tugong. Tugong, oho. Yeah.
Oo, mas marayan din okay. Halimbawa sa iraram kay mangga, mas okay kaysa sa iraram mo yung kitten. Pag wala mo may cover, may net manggirahay. So, gari ka na sa oven. Yan, sige. Ngunyan, duman nagtitiripon. Minsan sa hagdanda kan mga building. Yan, discarding plus. Ang importante sa na dahil ning disturbo, minasibla, gumina distansya sa mga evacuation rooms. Iyo, totoo. Pagtatarapos ini kan mga teachers, as requirement man sa sainda, dangan sa mga estudyante. Iyo. Aram mo, kumpadring Jimmy, diyan na malaog so pinagasabi baga na Congressman Joey na i-speed up ng mga permanent permanent evacuation centers. Correct. Sige. Danganing dahil disturbado ang mga eskwelahan. Okay, sige. Ngunyan, sa remaining months, weeks, days, forever and graduation exercises, yun na yun pinagkakaarabalahan kan mga teachers tabi pa rin. Bata mga nasa grading period na kunyan. No. Yeah. Kaya sa mga teachers, imbis na duman sinda sa pamitisan kan Bulkan, duman sinda sa evacuation centers minaduruman. Okay, sige. Kunyan, sa poon Hulyo 10, sundo Hulyo 14, iyon schedule kan mga graduation exercises tabi pa rin. Madali na, nagkaperang semanas na sana iyan. Halos sarong bulan, more or less. Kunyan, dahil yan pwede na modular graduation, blended graduation. Kundi, dahil man ang problema, tas sa mga stage, halimbawa gamit kan mga evacuees, pwedeng paralion mo na. Iyo. Paggraduaro na nga sa mga estudyante. Pwede. Dahil ng problema, dahil man ang problema ini, sigon kay Sir Proilantena, makakagraduar man giraray sa mga aki. Ngunyan, ang team kan graduation ngunyan, graduate ng K-12, hinubog ng matatag na edukasyon. No, tama. Matatag day magsuko maski puro paano. Diskarte, makaugod sa ng estudyante. Maski sa irarom ki makahoy, sa hagdanan ki building, kung sa'y na malimpoy, yaon sinda. Basta importante, makomply sa mga requisitos, makatapos sa sendang pag-i-eskwela. Mabuhay ang teachers, buda estudiantes. Ano? Sige. Taga-depend. Thank you so much man kay Sir Proilantena sa impormasyon na pinadata na pinabot sa Satuya ngunyan. Very good. Sabi ko mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Kumpadre Jimmy, Chief Jing, so piyesta palan na barangay, ano na ito, kung nagpiesta sinda sa kwanta, may barangay na mapiesta, so patroninda, diyan yata sa evacuation center masilibraran mo makan kapistahan sa kamalig yata yun sa ginubatan para sa ginubatan may barangay na sa indang kapiestahan na tiyempo na sa evacuation sinda. Ano na? Maninila ito. Maninila, oho. Oo, nagpabayli duman, ginabanggihan. Sa barangay mismo? Bako, duman na sa evacuation center. Duman na sa evacuation. Nagbarayli. So, gusto man. So, nagaranda. So, may handa. Pwede duman. May nagburubarayli man palaan. Ikaw man. Ang question. Tapos iba, ay nakatios, naging padatulan sa pista. Naguli sa barangay. Magpuro partner. Dinampot ni Kapitan. Ibinalik sa evacuation center. Binit-bit ni Kapitan. Dumang ka mo. Malato-lato. Lato ka. Latoson ko ka mo dyan. Kaya ka, maluto-luto nga kami. Tapos, anong luto-luto? Malato-lato. Anong luto-luto? Lato-lato ang gigi mo. Latoson ta ka mo dyan. Malato-luto nga kami. Kapis, tabaga. Anong luto-lutong bawal nga? Malato-lato nga kami. Partner kami dito lunad nga kami dito. Balik sinda. Di nga di pa nag-take si Kagawad Rudy Luzales. Wala siya nitong sa mass wedding. Oho. Kung sabi ko sa mga taga-pamitisan kan Bulkang may niya totoo niyan piyan ni schedule na kaya niyan may lato-lato. Maluto-luto niya ko. Maluto-luto. Bagong kasal. Maluto-luto. Ito may funksyon. Anong lato-lato? Luto-luto. Yan sabi magan. Ano ngayang luto-luto? Lato-lato. Yan pa Dagdag na informasyon, Jimmy, nasalita ni si Jimmy nyo. Gusto mas pa rin, Jimmy. Maski puro paano, lawos iyan.
Kita pa, kabitan na nga ni, bako kitang baguhan sa araw ka ng sitwasyon ni sa Albay. Joshua, good morning. Go ahead, Joshua. Yes, good morning, Sir Pilo. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, in worst scenarios, halimbawa pumuskat ang Bulkan Mayon, sumakat sa alert level 4 o kaya alert level 5. Dahil ko problemahon ang probinsya ng Albay. Pag-abot sa Malinig, asin may inom na tubig. Initabi Sir Pio ang siniguro ni Commodore Joe Anthony Orbe, ang commander kan Naval Forces Southern Luzon. Dahil ang magpuon mo niya na aldaw, on standby na ining PRP Andres Bonifacio, nakaangkorahe din sa Albay Gulf na kayang makapagprodusir na 32,000 litros min malinig na tubig kada aldaw tabi yan sa Pio sa laog min 24 oras. Paagyan kan na desalination process tubig dagat na kayang i-convert ka na ng pito ng barko into potable water. Aram mo, Joshua, iyon na pigagamit basikan mga cruise ships baga, buday na mga warships. Yun na yan, tubig dagat, sisurop yan, pagluwas sa gripo ninda, mas maray pa sa tubig kang LCWD. Roger, yun ang siniguro ni Commander Orbe, nagbutwa baga so concern pag-abot sa safety kayan. Kaya sinabi nga, nakakasado yan, pero log yan to sa standards na pinag-set kan Department of Health kung kaya malinig and safe inumod kan mga evacuees in kaso tabi sa yung kapara na tangan nga sigon kay Sir Orbe and kay Governor Excel Gregsegman ito pa mga sufficient tubig ang probinsya na ito pa na para sa mga evacuees kung kaya on standby lang mo na ining BRP Bonifacio kung kahit po ano na Sir Pio sumakat sa level 4 dahil nga dito ang Sir Pio tayo guwanin yung reserva alis dito sa BRP Andres Bonifacio barko kan Philippine Navy. Di iyan kung halimbawa gagamito naan sa insa na siya iduduong sa pier o diyan sana sa lawod and paano ang pagkuakan tubig na sa indang na desalinate yan ang tubig dagat paano ang pagkuakan tubig diyan pasiring sa komunidad over. Susog Sir Pio kay Commodore Orbe digdi ni ma-standby na kuhan na barko sa kadagatan kan na Albaydor. Pero iba sila rin mga iba pa bagang sakayan pandagat, arog kang reed, kuda iba pang mga sardit na barko na iyang maghahakot kan na tubig. Halidig sa vessel, pasiring dyan sa kadagaan. And siniguro niya man na marikas Sir Pio sa in few minutes, halit sa vessel, papasiring sa land, kayang makapag-operate kayo ng o kaya makapaghatod ng tubig para dito sa mga nangaipong evacuees. Yan, dahil kakapuso din tubig, tan dagat dahil mahuhubas. 32,000 liters sa laog ng 24 oras. 32,000 na litros nin tubig ang kayang produsir sa laog ng 24 hours. Ngunyan, ang problema sana kung maubusan ng krudo. Siguro man, so kapitan kayo ng barko Sir Pio, naka R2 level sinda o kumbaga readiness level to sinda, kompleto ang gabos ninda Sir Pio, naka stock ang gabos na kayo kung anong crudo, gabos-gabos tabi Sir Pio. Kaya dahil nga dito, kayang-kaya ta, hindi kayang Andres Bonifacio Sir Pio. Kung ano mga kahit po ano na hindi mag-ulit naman sa pag-protect naman bakitang territory dyan sa West Philippines. Kung kahit po ano na hindi duman, sinabi kay ni Orbe na dahil mahali yung barko dito, sundo na dahil kinag-aabot na kapalit. Ayun. Kaya, yun Sir Pio, kung sa pagi magayan, nagpasalamat si Indias kan buong evacuees data Sir Pio, nagpasalamat man si Governor Gregsegman, dakulang tabang ini Sir Pio para sa mga albayan ng evacuees, lalong-lalo na ang may malinig na tubig. Okay, sige. Okay, so yan tabi Sir Pio, ang presenting sitwasyon bigay nagpadagos pa ang press conference aboard kay PRP Andres Bonifacio dito sa Albay Gulf. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua, hali dyan sa BRP Andres Bonifacio. Mga text tabi 490 kay Madam B na Agripa, paki-signify tabi kung naloadan ka na po ha. Pinagpasa na yung load sa imo na 100 pesos sa tuyang winner mo niya na aga sa programang Tingog Kan Banwaan. Madam B na Agripa, paki-signify po kung na-receive mo na so load. Si Compadreng Noel Manalo day pwedeng pang siyam na padi o kaya pang 10 sa libreng load. Ang mga taong araw kaan padi kabagla, warang ugali. Ito sa mga nagtarapok ki basura. Naray na agad tabi sa imo yi na Laurin.
Migong King Reginaldo, maray na agad tabi sa imo sin sa pamilya. Si Papa Jer Bailon, good morning Mantabe. Si Siandi Canligaw, good morning Mantabe. Familia Uy, Kambagumbayan, Barangay Otso, good morning. Eric Bes, Cavite, yan, smart subscriber user. Eric Bes, maray na agad tabi sa imo. Marian Militante, CP number smart. Good morning tabi sa imo Marian Militante. From Yoli, Madam, good morning. Pero po kami nagdadangog sa imo, Sir Pio Yoli from Pawa. Oy, Madam Yoli, si Madam Yoli ni Kapitan Yoli. Maray na agad tabi sa imo Kapitan Yoli diyan sa Pawa. Taga Orosite, Legazpi City, si Jen, good morning. Nagda-drive hali sa Irigan, nagdadangog. Almira Diana, good morning man, Barangay 15 Ilawod East, ano? Purok 3, Barangay 15 Ilawod East. Smart daw siya. Sige, congratulations naman sa nanggana tabi ning load. Sabi man kang pamilya, oy, sayang hindi ako nanalo na load. Sa aga po, sa aga within the program tabi, wala pa daw na nag-abot. Baka mamaya baka na traffic lang tabi, ha? Sa pangaran kang bilog na tropa kan news team asin sa laog, salamat po kan sa ido pag-antabay. Asin mahal na Diyos ang magbantay tulos na masunod. Si News Director Mardila, ako man po si Pio Fernandez. Así, me gusta mi, ecstasy.